Zaj kuv piav tom ntej no mas kuj hais txog ntawm cov neeg pub yib uas txawj txia ua dab mus nrhiav noj nrhiav haus thaum yav tsaus ntuj. Mas cov neeg no mas thaum lawv yug los lawv xeeb los mas lawv yeej txawj yees ua dab los lawm. Ces qhov no mas tsis yog khawv koob, qhov no mas yog lawv yeej muaj ib qho pov hum li ntawd los lawm ces lawv cia li txawj yees li ntawd los lawm thiab. Ho tej tus mas tsis txawj thaum yau los thiab yeej tsis muaj thaum yau los, tab sis mas tau ntau xyoo nrog niam thiab txiv nyob ces niam txiv ho muaj ces niam txiv saib tus me tub los tus me ntxhais ntawd ho txim txiaj ces niam txiv nyiam ces ho muab niam thiab txiv ho faib ib qho rau ces cia txawj thiab no na. Mas lawv cov neeg pub yib hais mas qhov ntawd yog ib qho pov haum, leej twg muaj qhov pov haum no mas tus neeg ntawd tau noj tau haus, ua dab tsi los kuj yeej tau tag huv tib si na. Ces cov neeg txawj ntawd mas yog ib qho zoo kawg nkaus li. Ces nyob rau thaud mas yeej muaj muaj cov neeg no tshwm sim ua rau peb cov haiv neeg Hmoob pom los lawv cov haiv neeg kuj pom na. Mas cov neeg txawj yees los txawj txia ua dab no mas kuj yog tsawg tsawg neeg thiab xwb, lawv cov pub yib mas kuj muaj tsawg tsawg tus thiaj paub thiab xwb os, tsis yog leej twg kuj paub. Ces nyob rau thaud ces yeej muaj cov neeg no mus tom cov tib neeg uas muaj mob los cov neeg twb tuag lawm, lawv kuj mus haus ntshav los cov neeg tuag coj mus faus lawm. Ces cov neeg no mas mus noj los mus haus ntshav rau puag pem tej niag hav toj ntxais na. Ces txawm muaj ob tug phooj ywg kuj sib sib swm kawg nkaus li, ces txawm ib tug txawj dab ib tug tsis txawj los nkawd nyob ua ke swm swm lawm ces tus txawj dab ntawd txawm nqhis npaum twg thiab txawm saib npaum twg los nws kuj tsis lam tau lam tom tus phooj ywg li os. Ces nws nrhiav tsis tau noj ces nws kuj yoo xwb. Mas cov dab no mas kuj zoo thiab, tab sis yog koj ua phem rau nws thaum twg lauj no mas nws yeej muab koj tom kom tau thiab xwb na. Ces cov dab no zoo no, ho cov neeg muaj dag zog yog tsis muaj mob, ces nws cov dab no kuj ntshai ntshai cov neeg zoo ntawd kawg nkaus li. Rau qhov cov neeg ntawd muaj zog thiab lawv yeej muaj peev xwm los txo tau cov dab no thiab. Ces cov dab no mas yog nws los tom koj ces koj cia li muab dab tsi ntaus kom nws ob tug kaus hniav cia li lov ces nws cia li tsis txawj, nws qhov pov hum cia li ploj lawm. Ces qhov pov hum ces yog ntawm ob tug kaus hniav ntev ntev xwb. Ces tau tsis ntev kuj thaum xyoo 2006 ntawd ces txawm muaj ib tug tub hluas nyob rau puag pem toj siab tuaj. Ces tus tub hluas no tuaj pem toj siab tuaj kawm ntawv rau puag nram nroog thiab. Ces tus tub hluas no lub npe hu Npom Xiv no. Ces Npom Xiv txawm tuaj kawm rau nram nroog, ces nyob rau pem tsev ces Npom Xiv kuj yeej muaj ib tug hluas nkauj nyob rau pem ko thiab. Ces Npom Xiv tuaj kawm rau nram ko ib nyuag ntu, ces Npom Xiv kuj muaj ib co phooj ywg nrog Npom Xiv kawm ua ke nyob rau hauv lawv lub tsev kawm thiab. Ces lawv txawm sib sib yaum mus tham tau ib co hluas nkauj nyob rau ib lub zos nyob ze ze nroog ko kuj mus li 10 txog 15 nas this kev thiab xwb. Ces caij tsheb maiv mus ces kuj tsuas tas li ntawd. Ces Npom Xiv nkawd kuj mus tham tham tau ib nyuag ntu, ces Npom Xiv lawv kuj mus tham tau ib leeg ib tug hluas nkauj nyob rau lub zos ko, thiab Npom Xiv kuj paub cov tub hluas nyob rau hauv lub zos ko thiab ces lawv kuj yog cov phooj ywg ua ke rawv thiab. Ces Npom Xiv kuj mus tham tham tau li plaub tsib zaug thiab xwb ces txawm muaj ib nyuag hmo ces Npom Xiv kuj mus ntxov ntxov ces txawm mus nrog nws cov phooj ywg tham. Ces cov phooj ywg ko txawm hais rau Npom Xiv tias, Npawg, koj mus tham tham koj tus hluas nkauj es koj pom koj tus hluas nkauj txawv dab tsi li? Ces Npom Xiv tias, Tsis pom dab tsi txawv li as, ua cas? No ces lawv txawm hais tias, Ub, peb mus nrog koj tus hluas nkauj tham tham nyob nyob mas lig lig mas koj hluas nkauj cia li txawv txawv lawm, muaj zoo zoo cov neeg txawj txia ua dab lawm, koj mus tham mas ceev faj na. No ces Npom Xiv kuj tsis xav tsis ntau ces Npom Xiv kuj xav tias ntshe tsam lawv lam dag Npom Xiv thiab xwb, rau qhov Npom Xiv tus hluas nkauj kuj zoo nkauj ces tsam lawv ho xav tham tab sis Npom Xiv ho tham tau ces ntshe lawv xav txeeb no ces lawv lam hais li rau Npom Xiv xwb. Ces rau qhov Npom Xiv kuj mus ntau ntau zaus lawm kuj tsis pom nws txawv dab tsi thiab. Ces Npom Xiv mus ces Npom Xiv kuj tsis nrog nws nyob li, ces kuj tsuas nyob li 10 sij txog 11 sij ces Npom Xiv kuj los mus tsev mus pw xwb. Ces tej thaum nws kuj yeej txawj dab tiag tab sis npam xiv nyob tsis txog lub sij hawm uas nws yuav txia ces ntshe npam xiv tsis pom xwb. Ces nkawd kuj ua nkauj nraug sib tham ntev ntev ib nyuag ntu lawm thiab ces txawm muaj ib nyuag hmo ces npam xiv tus hluas nkauj niam thiab txiv ho mus pw tom ib co kwv tij nyob lub zos deb puag tod ces tsis los. Ces npam xiv tus hluas nkauj txawm hu rau npam xiv hais tias niam thiab txiv tsis nyob thiab, tshuav kuv ib tug nus yau kuv thiab xwb ces wb tsis tau luag ces koj tuaj nrog wb nyob no ces npam xiv zoo siab thiab. Npam xiv txawm xav tias ub ntshe hmo no hluas nkauj niam thiab txiv tsis nyob ces ntshe yus mus ces yeej koom hauj lwm xwb no ces npam xiv zoo siab thiab npaj siab li ntawd lawm. Ces hmo ntawd ces npam xiv txawm mus nrog npam xiv tus hluas nkauj nyob nyob tib lig lig lawm. Ces npam xiv tus hluas nkauj txawm hais rau npam xiv kom npam xiv los mus tsev no ces npam xiv tias tsis kam, hmo no ces niam thiab txiv twb tsis nyob ces cia kuv nrog koj nyob ib hmos no ces npam xiv txawm taij taij nrog npam xiv tus hluas nkauj pw nyob no ces nws tus hluas nkauj tsis kam lawm ces ua ua li ntawd ces ib tsam nws tus hluas nkauj kuj kam lawm thiab. Ces nkawd cia li pw ua ke ib hmos thiab nkawd kuj muaj tej txoj kev, tej kev ua niam txiv lawm thiab. Ces dhau li ntawd los lawm ces nkawd cia li nyob cuag nkaus niam txiv thiab pw ua ke niaj hmo cuag nkaus niam txiv ces nkawd yeej ua niam txiv ua ke thiab no na. Ces twb tau ib nyuag ntu ces kuj yog ntev tsawv lawm thiab ces nkawd yeej sib sib swm kawg nkaus lawm. Ces npam xiv mas kuj yeej muaj ib tug hluas nkauj swm swm nyob rau pem tsev thiab, tab sis rau qhov tuaj nram no ces ho tsis muaj hluas nkauj tham thiab ces npam xiv cia li mus tham tus hluas nkauj no ua si thiab xwb, tab sis tham ntev ces npam xiv kuj nyiam thiab, ces nkawd kuj ua nkauj nraug zoo kawg nkaus thiab no na. Ces txawm muaj ib nyuag hmo ces npam xiv txawm mus ces npam xiv txawm rov qab muab nws cov ntawv hauv nws lub xov tooj uas nws tus hluas nkauj pem tsev sau tuaj rau nws ntawd nws rov qab muab txov pov tseg mus. Ces tseem cia nyob ntawd lauj, ces mus nrog tus hluas nkauj nyob tib lig li 11 sis ces nws tus hluas nkauj ho muab nyeem tau thiab lauj, ces nws tus hluas nkauj txawm noog nws tias tus no yog leej twg thiab lauj, ces nkawd txawm sib hais sib hais sib hais lauj. Ces ib tsam npam xiv tus hluas nkauj ntawd txawm hais rau npam xiv tias seb npam xiv, cas npam xiv ho siab coob luaj thiab, thiab tus ntawd thiab npam xiv tus hluas nkauj npam xiv yuav tus nyiam tus twg dua thiab npam xiv yuav yuav tus twg no ces npam xiv cia li tsis tias hais kom tiag thiab ces npam xiv txawm hais dag tias npam xiv nyiam tus hluas nkauj ntawd dua, ces npam xiv yuav yuav tus hluas nkauj sau ntawv tuaj rau npam xiv ntawd xwb no ces nws tus hluas nkauj nws txawm hais dag ntawd ces tus hluas nkauj cia li npau taws heev lauj, ces cia li ua ntsej muag dawb paug ib pliag zog ces cia li muaj ntxim ntxuab tsem tsawv tus npam xiv cia li ntshai lauj, thiab cia li txav ze ze los ntawm npam xiv ces cia li ua vaj huam los rau npam xiv ces npam xiv ntshai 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 ces npam xiv cia li tshee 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 lauj. Ces zaum no ces npam xiv paub tias npam xiv tus hluas nkauj ces yog dab lauj, ces npam xiv cia li muab nws tus hluas nkauj thawb kiag mus tod ces npam xiv cia li nqes ceev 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 los hauv qab lawg los ces cia li tsav hlo lub tsheb los mus tsev. Npam xiv ntshai them lauj, rau qhov tsam ib pliag nws tus hluas nkauj ho xav ua phem ces nws ho muab npam xiv haus ntshav thiab lauj, ces npam xiv cia li ntshai, npam xiv cia li caij tsheb khiav los no tom tsev lauj. Ces thaum ko ces tib lig lig ces hu rau cov phooj ywg ces lawv tsis teb li lauj, ces tsis pom qab yuav ua cas lauj. Ces ntshe los nyob ib leeg rau ntawm tsev ces ntshe tsis muaj twg pab ces xyov yuav ua cas lauj. Ho mus tsev los ho deb thiab lauj, tsam ib chim nws txog nrab kev nws tus hluas nkauj ho ua cas thiab rau qhov koj yuav mus deb ne. Ces npam xiv txawm los tom npam xiv lub chav nyob ces npam xiv lub chav nyob ces yog npam xiv ib leeg thiab xwb ces kuj lub chav nyob kuj tsis loj puas tsawg. Ces kuj muaj chaw ua zaub mov noj tib si nyob rau hauv tsev, muaj chaw da dej tej ntawd tib si. Ces npam xiv txog tsev ces ub tsis pom qab cas lauj, ces cia muab teeb taws cia nyob tos xwb, ib tsam seb puas pom tus hluas nkauj tuaj ua cas lawm xwb ntag lauj. Paub ntsoov tias ntshe hmo no ntshe yuav tsis dim lauj. No ces ib npaj khov kho lauj, ces nws txawm kho chaw ces nws txawm mus pheeb pw pheeb sib kav pw kiag na. Ces muab rab riam ua zaub mov noj ntawd txo kiag ntawm nws ib sab, ces nws pheeb tos seb puas hnov tsi ces xam pem tej nram tej seb puas pom tej tus kab tsis pom ces nws muab tua xwb no ne, rau qhov Cov dab ntawd mas txawj yees txia ua tshua yam kab tej ntawd los hauv koj tsev los caum koj na. Ces nws ntshai kawg nkaus lauj, thaum ko Npom Xiv ntshai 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 li na, tsis pom qab ua cas lauj, rau qhov lig lig lawv pw tag thiab tsis pom qab ua cas li. Ces Npom Xiv txawm nyob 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 li ntawd tos nws xwb ntag lauj. Cov dab no mas yog nws swm swm koj lauj no mas nws yeej tsis ntshai koj kiag na, tab sis yog koj ua heev tshaj nws thiab no mas nws ho ntshai koj thiab os. Ces Npom Xiv txawm nyob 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 tsis tau ntev me ntsis cas txawm hnov kiag hauv qab txag cas ho kub lug tuaj Npom Xiv nraub qaum lauj. Ces Npom Xiv txawm paub tias ub, zaum no ntshe nws nyob qab txag tiag lauj. Mas cov dab no mas yog nws nyob ua ntej koj no mas koj tsis hnov dab tsi, koj tsuas hnov rhiab rhiab ces, ho yog nws nyob qab txag mas koj yeej hnov ntsoov kub lug na, rau qhov nyob hauv pob tw yeej hnov kub lug pob tw tuaj na. Ces Npom Xiv txawm hnov kub lug qab txag tuaj lauj, Npom Xiv txawm saib zoj ub, ntshe zaum no ntshe nws yuav tsis ua yus lub peev xwm txiv neej yawg tawm, ntshe nws yuav tsis tso yus ceg lauj. Tsam ib pliag nws tseem nkag ib tug khua khua hauv los khawm yus saum no mas ntshe los mooj yus ntshe yus ib yam ua tsis tau cas thiab, nws cia li muab yus haus ntshav thiab ntshe kawg tuag xwb lauj. Mas cov dab no mas yog koj tseem hnov kub kub hauv qab txag tuaj koj tseem ntshai nws thiab koj tseem tshee kuj khuav thiab mas nws ib yam maj mam los nrog koj pw thiab maj mam los hnia koj thiab maj mam muab koj tom haus ntshav na. Ces Npom Xiv ntshai ces Npom Xiv txawm khaws hlo Npom Xiv rab riam ces ub yuj, Npom Xiv cia li tsuav tej phab ntsa uas yog tej tsev xais no ces Npom Xiv tsuav mas nrov nreeb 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 ua vaj huam mas hawv lawm xwb. Mas muab Npom Xiv tej tes tej ko taw mas tuam txaj mas nrov pig pag pag li ces Npom Xiv txawm cem tias, Koj nws koj heev diam, koj heev diam, koj tawm plaws los seb kuv mam muab koj txuav kiag kib kiag kuv noj hmo no seb kuv tsis tab tom tshaib plab na koj neeg koj no. Npom Xiv txawm cem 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 li ntawd ces ua heev hlo ces ub, nws kuj tseem kub lug tuaj thiab lauj, ces Npom Xiv paub nws tseem nyob hauv ntag. Mas cov dab no mas txawm tias koj nqes hlo xauj kiag tod los koj yeej tsis pom nws na, rau qhov nws tej thaum ces txias tus kab me quav koj yeej tsis pom. Ces txawm koj nqes xauj kiag qab txag koj yeej tsis pom li. Ho tej thaum xauj koj tsis pom nws zoo cas hauv thiab mas ub, yeej ntshai lauj, txawm nws cia li muab koj mooj kiag koj tsis qab thiab mas koj yeej ntshai na. Ces Npom Xiv sawv plhaw xaus txaj los pag hauv, plhaw nce hlo txaj ces plhaw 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 txaj mas lub txaj nrov plig plig qev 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 cuag lub txaj yuav sawv nkaus li. Ces mam nqes los hauv av ces mus kiag pem nws qhov chaw pem nws lub qhov chaw ua mov pem ces nws txawm mus qhib txoj hluav taws cig ces txawm kev cem thiab kev muab lub laug caj tso tso ntawd ces muab rab riam tsuav tib tau tau tib tau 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 li. Koj neeg no heev kawg los seb kuv muab koj tsuav kiag no kib kiag kuv noj hmo ntag. Npom Xiv cem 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 ntawd ces muab Npom Xiv lub caj tsuav tib tau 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 thiab txawm muab Npom Xiv lub yias tso hlo rau hluav taws cig ntawd ces laub kiag roj rau mas npau du daj tsis roj kub hnyiab lawm thiab xwb ntag na. Ces txawm muab kiag tej niag qi kua txob ces laub kiag kib mas roj npau rov xev ntawd xwb na. Ces twb pliag zoj ces ub, qi tsw thiab kua txob tsw mas Npom Xiv lub tsev mas tsw, mas yeej tsw, qi tsw kua txob mas yeej Npom Xiv txham qees xwb mas. Ces ub, cov kua txob los thiab cov qi ntawd tsw, nws tus hluas nkauj hnia tsis taus nws khiav ua cas lauj. Ces tsw cov kua txob thiab qi tsw dhau thiab ces Npom Xiv txham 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 ces cuag Npom Xiv hnov ib ce cia li tsis tshua rhiab lawm ces cuag nws cia li khiav mus lawm, nws nyob tsis taus ces khiav lawm. Ces Npom Xiv thiaj li siab kaj zog ntshe nws khiav, nws nyob tsis taus ntshe nws khiav nws ntshai kuv lawm no ces Npom Xiv thiaj li siab kaj zog. Ces Npom Xiv ces yeej tsis tau luag pw tsaug zog lauj, ces Npom Xiv cia li zaum ntawd xwb lauj, tsaug zog pom twg ces nyob kom tiag, yeej tsis kheev tsaug zog lauj, tsaug zog ces mus ntxuav kiag muag nyob kiag xwb lauj. Ces Npom Xiv cia li nyob li ntawd ib hmos, tawm teeb nyob li ntawd ib hmos. Ces kaj ntug tag qaib twb qua ces Npom Xiv thiaj li zoo siab zog. Ces nyob nyob twb pom kev ces Npom Xiv kuj tsis mus kawm li hnub ntawd. Ces Npom Xiv cia caij Npom Xiv lub tsheb ncaj si mus pem tsev ces txawm mus qhia cov laus tias, ces Npom Xiv txawm mus txog tsev ces mus txawm qhia cov laus tias, Ub, kuv mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau nram nroog ces nws cia li tsis yog cov tib neeg, yog cov neeg txawj yeem ua dab ces kuv tus hluas nkauj ces kuv txawm muab tso cia ces txawm txia ua dab los zov kuv ib hmo ces kuv tsis tau luag pw ces kuv ua vaj huam ces thiaj li khiav mus ces kuv thiaj dim. Yog nws tsis khiav mus thiab ntshe xyov kuv puas los txog tsev ntshe nws cia li muab kuv tom tuag rau nram tsev kawm thiab lauj no. Ces txawm los qhia qhia rau niam thiab txiv ntawd ces niam thiab txiv cia li txhawj lauj, ces txawm mus hu tau ib tug niam tais tuaj ua khawv koob tua dab thiab tua khawv koob kom Npom Xiv txhob ntshai lawm. Ces tus niam tais ntawd txawm nqa tau cov noob taum dab tuaj ces tuaj txog ces txawm nug Npom Xiv tias, Tub, koj tus hluas nkauj dab ntawd puas tau tom koj no? Ces Npom Xiv tias, Tsis tau tom li no. Ces tus niam tais ntawd txawm kom Npom Xiv sawv hle Npom Xiv cov ris tsho kom hnav lub ris luv xwb, es saib seb puas pom tus dab no tom. Tsam Npom Xiv ho, tus dab no ho tom tau Npom Xiv ces Npom Xiv ho mob ces Npom Xiv ho tuag thiab no na, rau qhov thaum nws chim ces nws yeej ua kom tuag os. Ces saib ces tsis pom li, mas yog tus dab no tom lauj no mas cia li ua ob lub pob mus zoov ib ob lub qhov kaus kom hniav tom. Tab sis mas ob lub pob no kuj nyob tsis deb, cia li ua ob pob zoo ib ob lub pob hlwv me me xwb. Tab muab saib tag ces tsis pom ces tus niam tais ntawd txawm li muab tuav tes noob taum ntawd muab plhws Npom Xiv ib ce ntawd thiab ua khawv koob tag ces txawm hais rau Npom Xiv tias, Tub, no mas tsis ntshai lawm, tus dab no yeej tom tsis tau koj lawm. Niam tais twb ua khawv koob no ces koj tsis ntshai, mus kawm ntawv, koj mus kawm ntawv los koj kuj tsis ntshai lawm. Ho yog leej twg ho mag cov dab no tom lauj no mas cia muab ob lub hlwv zoo ib ob lub qhov kaus ko mas cia li muab ib ob lub noob taum no coj los xuab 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 thiab ua khawv koob rau lub pob ces lub pob cia li ploj kiag tam sim ntawd na. Mas qhov no mas kuj yog ib qho tsis txaus ntseeg thiab, tab sis mas yeej muaj tiag no. Tus phooj ywg uas piav tuaj rau kuv mas nws hais tias muaj li no thiab. Ces dhau ntawd los lawm ces Npom Xiv kuj yeej tsis kav mus tham tus hluas nkauj thiab yeej tsis kav mus thab ntxiv lawm thiab, cuag nkaus tus dab no kuj ua tsis tau cas rau Npom Xiv lawm. Ces tus niam tais ntawd txawm hais ntxiv rau Npom Xiv tias yog thaum twg koj hnov tom pob tw rhiab rhiab lauj no mas koj cia li muab koj tus ntiv tes nyem, koj txhais tes nyem ces muab tus ntiv tes thawj tso hauv qab ib tug ntiv tes, ces koj yeej tsis ntshai lawm. Ua li ntawd ces tus dab txawm pom hais tias koj tuav ib rab ntaj lawm, ces koj tsis ntshai, koj mus qhov twg ces koj muaj ntsis rhiab pob tw los muaj ntsis rhiab tom qab ces koj ua li ntawd ces koj tsis ntshai lawm na no. Ces Npom Xiv kuj tuaj kawm kawm ntawv kuj twb tag thiab ces zaj no ces kuv ho kuj muab coj los piav xaus no thiab xwb. Zaj no kuj yog Npom Xiv yog tus piav rau kuv thiab. Ces peb sawv daws kuj mloog zaj no los xaus no thiab xwb, peb sawv daws mam sib ntsib dua lwm zaj tom ntej no.